Этэн аһарбыппыт курдук, кэлэр 2019 сыл театр сылынан биллэрилиннэ. Онуоха туох сүрүн сыал-сорук баарын былаанын сэгэтэн кэпсии кэллэ. Үүнэр көлүөнэ театрын дириэктэрэ Алексей Прокопьевич Павлов. Үтүө Үтүө сарсын, Алексей Прокопьевич. Бастатан туран, оттон бу биһиги коллективпит аатыттан, көрдөрөр иһитиннэрэр компания аатыттан эһигини эҕэрдэлиибит. Театр эргэтигэр үлэлии-хамныы сылдьар дьону. Оннуттан бу үөрүүлээх сонуну хайдах ылынныгытый? Бастатан туран махтал буоллун. Эҕэрдэҕит иһин. Оттон биһиги бу үөрүүлээх сонуну үөрэн-көтөн туран ылынныбыт. Соһуччу этэ. Бу соторутааҕыта аҕыйах сыллаахта культура сыла буолбута. Онон театр сылын бу маннык дөбөҥнүк, түргэнник биллэриэхтэрэ диэн санаабакка даҕаны сылдьыбыппыт. Эрдэттэн кэпсэтиилэр бааллар этэ. Ол гынан баран бу культура сыла буолбута, литература сыла буолбута, киинэ сыла буолбута, онон барыта хайдах эрэ бу культураҕа, искусствоҕа сыһыаннааҕы ылыныахтара, оҥоруохтара диэн хайдах эрэ киһи өйүгэр суох этэ. Онон олох соһуччу буолан, дьэ соһуччу үөрүү диэбиккэ дылы наһаа улаханнык үөрбүппүт, болҕомто ууруллубутугар. Аты бу республикабытыгар туох сыл-сорук турарый, уонна сыл бүтүүтэ ханнык үтүө түмүктэри биһиги ылыахтаахпытый? Оттон бу театр үлэһиттэригэр улахан эппиэтинэс сүктэрилиннэ. Бастатан туран оттон дьэ биһиги күндү көрөөччүлэрбитин кытта үлэлиэхтээхпит. Бу театр сыла диэн бастатан туран күндү көрөөччүлэрбит сыллара буолар буоллаҕа. Биһиги кинилэр тустарыгар үлэлиибит, кинилэргэ анаан испэктээкиллэри туруорабыт, кинилэргэ анаан гастроллуубут. Туох бар үлэбит хамнаспыт өйбүт-санаабыт барыта бу көрөөччүгэ туһуланар, кинилэргэ ананар. Онон оттон испэктээкиллэрбитин таһаарыахпыт. Хас биирдии театр оттон эмиэ дьэ үчүгэй гына испэктээкиллэри таһаартыахтара. Биһиги холобур быйыл аҕыс испэктээкили, эһиил аҕыс испэктээкили таһаарарга былаанныыбыт. Элбэттибит сылга алта испэктээкили таһаарар буоллахпытына икки испэктээкилинэн элбэх испэктээкили таһаарыахтаахпыт. Уонна бу театр сүрэҕинэн артыыс буолар диэн буолар. Онон бу бэйэбит артыыстарбыт төрөөбүт сирдэригэр театр күннэрин ыытыахпыт. Үүнэр көлүөнэ театр күннэрин кинилэр төрөөбүт нэһилиэктэригэр, улуустарыгар сылдьаммыт бу артыыстар үлэлэрин, хамнастарын билиһиннэрэн кэлиэхпит. Уонна театр атын даҕаны үлэһиттэрин, холобур, иис тигэр сыах үлэһиттэрэ буоллун, бу худуоһунньуктар даҕаны буоллун, кинилэр үлэлэрин игин дьэ билиһиннэрии барыаҕа. Бу театрга холобур сыанаҕа көстүбэт үлэһиттэрбит тустарынан эмиэ кинилэр төрөөбүт сирдэригэр сылдьаммыт кэпсиэхпит, билиһиннэриэхпит, бу маннык үлэлии-хамсыы сылдьаллар ситиһиилээхтик диэн. Уонна оттон бу тохсунньу уонна аҕыһыттан театральный марафон саҕаланар Владивостоктан уонна эһиил ахсынньы ыйга түмүктэниэхтээх. Оттон онно эмиэ биһиги кыттыһарбыт холобур Ханнык ыйга кэлиэҕэй биһиэхэ? Олунньу ыйга кэлэр. Онтон олунньу ыйтан бу Саха сирэ Чита куоракка баран онно Забайкальскай драма театрыгар көрдөрүү болар, онно эстафетын туттарыы болар. Забайкальскай крайга тол курдук Калининградка дылы эстафета марафон бара турар. Оччоҕуна биһиэхэ кимнээх кэлиэхтэрэ? Биһиэхэ Эргрон ансамблы кэлэрэ былааннанар. Ол курдук онтон уоннаттан биһиги бэйэбит эмиэ бэстибээллэри былаанныыбыт. Ол курдук иккис бүтүн Россиятааҕы оҕолорго аналлаах бэстибээл былааннанар. Бу Олоҥхо дойдутугар остуоруйалар диэн ааттаах «Сказка на земле Олоҥхо» диэн. Бу манна Москва, Санкт-Петербург, Калмыкия, Красноярскай иҥин оҕолорго аналлаах театрдары бэйэлэрин дьэ саамай үчүгэй спектакльлэрин кэлэн көрдөрөллөрө былааннанар кэпсэтиитэ бара турар. Итини таһынан народнай театрдар оҕолорго диэн эмиэ бэстибээл ыытыахпыт. Итини таһынан Күн бытархайа диэн оскуола оҕолоругар уонна оскуола киирэ илик саастаах оҕолорго, детсад оҕолоругар аналлаах эмэ театральнай бэстибээл ыытыахтаахпыт. То бу кэнники кэмҥэ республикабыт бары да театрдарыгар аншлагын ааһар буллаҕа спектакль барыта. Кырдьык дьон-сэргэ олус диэн умсугуйан туран, ылларан тураннар көрөр, истэр буолулар, кэтиир буолулар. Ити туохтан тутулуктаах санаа? Оттон бу театр диэн тыыннаах эйгэ буоллаҕа дии диэн ааттыыллар. Бу хаһан даҕаны театр суох буолуо урут бу телевидение сайыннаҕына, киинэ сайыннаҕына театр сүтүө, өлүө суох буолуо иҥин диэн өйдөбүллэр бааллар этэ урут отутус сыллардаахха. Ааспыт үйэ тутус сыллардааҕар. Ол гынан баран бу театр 21 үйэҕэ өлбөххө сүппэххэ өссө сайдан, өссө чэчирээн кэллэ. Онон оттон бу тыыннаах искусство ханнык баҕарар оҕоҕо даҕаны улахан даҕаны дьоҥҥо интэриэһинэй буоллаҕа дии бу аха. Сөп. Алексей Прокопьевич кэлэн кэпсээбиккэр эйиэхэ махтал. Иһитиннэриҥ махтал. Үүнэр сылларга ти марафон олус интэриэһинэй эбит. Туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит. Эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччү.